Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Martua ma ganup na mangkabiari Jahowa, na marparange di angka dalanna i. Sai panganonmu do na niula ni tanganmu, martua ma ho jala sonang. Ida ma, sai songon i do tongon dapotan pasupasu baoa na mangkabiari Jahowa. Pos do roha ni harajaanna di nasida, di sinamot pe ndang tagamon hurang nasida. Denggan do uhum nasida tu Ibana, ndang dung anggo na jat saleleng mangolu ibana. Diungkap do pamanganna tu poda hapinsaan, jala poda hapunguan di atas jilana. Dimatamatahon do haringkaon ni isi ni jabuna, jala indahan halumpusonna ndang dipangan. Sipaotooto do anggo rupa hasoloan ni roha, jala alogo sambing do haulion. Soripada na mangkabiari Jahowa, i do sipujion. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i. Diida Ho do dongannami on, i ma Pedusu Nausai Sitompul dohot Demianta boru Peranginangin, na marsangkap naeng marbagas. Jala na ro do nasida mangido pasupasum. Antong sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholongim. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Parbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon nasida i. Tangihon ma tangiangnami on, ala asi dohot holong ni roham. Amen.